bat 4 5 rai wa sai i, nawku daw jau lam hte seng na, anhte jawm myit mang taw nga ai ahkying aten re ai. Jang dai bat mung kalang mi bai, anhte nawku daw jau lam hte seng na, anhte Karai Kasang a mungga hte e Israela amyu masha ni hpe shadum sharin ai lam, ndai ga baw hpe anhte jawm myit mang na, ye lai wa sai bat hta gaw, Karai Kasang nawku daw jau nga timung, Karai Kasang dai nawku daw jau lam hpe n lu hkap la ai, n hkap la mayu ai, nawku daw jau ai hpan ni nga ai, ngu ai lam hpe anhte tsun sai. Dan jang gaw, ya ndai bat hta anhte matut na, Karai Kasang ndai nawku daw jau lam hte seng na, Israela amyu masha ni ndai mungga hta shadum sharin ai lam ndai hpe anhte myit mang sa wa na re. Anhte nawku daw jau ai ngu na anhte tsun dat ai shaloi gaw, i Karai Kasang hpe nawku ai ngu na tsun dat ai hte rau, nawku daw jau lam ngu gaw, nawku jawng kaw sa, ye mahkawn sa hkawn, akyu sa hpyi, alu bang, ye mungga madat, ye shaman ga hkam la, rai nna sha wa mat ai, dai daram hte n re ai ngu hpe anhte chye na na matu ra ai hku re. Nawku daw jau ai ngu gaw, anhte a laban nawku ai, nawku daw jau ai ten hte tatut shinggan kaw na asak hkrung hkawm sa lam ndai gaw matut taw nga ra ai. I, ndai matut jang gaw, nang nawku jawng kaw sa galaw kau hta na ngut na bai wa mat ai sha re. Dai majaw gaw, shinggan kaw na anhte tatut sak hkrung hkawm sa lam hte e ndai nawku nga ai, ngu ai, ndai nawku daw jau kata gaw anhte galaw ai lam mahkra gaw matut mahkai taw nga ai lam ngu hpe anhte myit dum ra ai. I lai wa sai bat, anhte Esaia laika daw kaba 1 kaji 13, 15 hpe anhte jawm myit sai i a, nawku zuphpawng let yubak hkrai galaw ai hpe ngai n sharang lu nngai, Karai Kasang, myihtoi Esaia n-gup kaw na shi tsun shangun ai. I nawku gaw zuphpawng, nawku jawng gaw sa, i shakya hkra hkra rai, i wan set ni hpun na sa timung le, htinggan na tatut asak hkrung hkawm sa lang kaw gaw, i yubak lam hkrai galaw, n kaja lam hkrai galaw jang gaw, dai Karai Kasang n dang sharang lu ai, da, ngai hpe, i sharu shatsang ai lam sha re, ngai hpe myit hkyi ba shangun ai lam sha re ai, ngu ai lam hpe e, anhte lai wa sai bat hta anhte jawm madat sai re. Anhte gaw, Israela amyu masha ni a lam hpe anhte loi mi yu ai shaloi gaw, hpa baw rai ta, Hkanan mungdan de shang wa na matu, i ya shanhte, dai lam gaw anhte yawng chye sai, i, nam maling kaw 40 ning tup kawoi hkawm rai nna, ya gade n na ai ahkying aten hta shanhte gaw Hkanan mungdan de shang wa na sai hku rai nga ai. I dan jang gaw, ndai Hkanan mungdan de n shang wa ai shi ai, ndai Yawdan hka wora hkran kaw naw rai nga yang kaw nna, Karai Kasang shanhte hpe e shadum ai lam nga ai hku re, ya ndai kaw e ka tawn da ai i, ndai hpe anhte jawm hti na, Tara Jahprang laika daw kaba 4 kaji 25 kaw na ya 31 du hkra rawng ai, ndai hpe anhte hti u ga i. Nanhte kashu kasha shaprat nna, dai mungdan hta nga na wa jang, bai htet byak nna, lama ma a hkrang hte bung ai sumla tawk tawn nna, nanhte a Karai Kasang Yehowa a masin shapawt ya na hku shi a man e n shawp ai amu galaw myit yang gaw, sumsing lamu hte ginding aga e gang nna, dai ni ngai nanhte hpe madat tsun da made ga, Yawdan hka rap nna, nanhte shang sha ai mungdan hta gade n na yang teng teng htum mat na myit dai. Dai mung hta na na wa hkrung nga lu na myit dai n rai, atsai awai htum mat kaw du na marin dai. Yehowa nanhte hpe jasam amyu ni hta shabra kau dat nna, nanhte hpe woi mat wa ai amyu ni a hpawng kata e nanhte gaw kachyi sha rai mat hkra kaji mat na myit dai. Dai hkan e myi n mu, na n na, n lu n sha chye ai hte manam n chye ai, masha lata hte tawk la ai, hpun hpara, nlung hpara re ai ni hpe nanhte nawku lu na marin dai. Rai timung, dai hkan e nanhte a Karai Kasang Yehowa hpe bai tam myit dai shaloi, myit masin, kraw lawang ting hte shi hpe tam myit yang chyawm gaw, mu lu na marin dai. Htawm hpang prat e ndai lam yawng mayawng hte katut nna, ruyak kyindut ai hkrum sha ai shaloi, na a Karai Kasang Yehowa hpang de bai wa nna, shi a nsen madat na marin dai. Kaning rai nme law, na a Karai Kasang Yehowa gaw matsan dum chye ai Karai Kasang rai nga ai. nang hpe shi kabai kau rap di na wu ai n rai, atsai awai nan di kau na n rai, na nji nwa ni hta dagam da ai ga shaka hpe malap na wu ai n rai. Ya ndai gaw Israela amyu masha ni, Hkanan mungdan de wa shang wa jang, shanhte, nanhte kaning rai wa na rai lu, dai hku, dai hku hkum rai lu, ngu dan na htet dat ai ga re e. Dai hku htet dat ai ga rai nga ai da. Ndai tara jahprang laika lam hpe yu ai shaloi gaw, hpa baw majaw tara jahprang laika ngu a ta, nga jang, Israela amyu masha ni nam maling kata gaw 40 ning kawoi hkawm ai hpe anhte chye i. Rai jang, ndai 40 ning kawoi nna gade nna jang Hkanan mungdan de shanhte shang na rai sai. Hkanan mungdan de shang na matu ndai hkran Yawdan hka ndai mahkran kaw tsap rai nna, shanhte hpe, e, lai wa sai 40 ning, Karai Kasang nanhte hpe hpa baw tsun dat ai, ndai ni lu, ndai ni tsun ai lu, ndai ni tsun ai lu, ndai, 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 dai hku galaw mu ta, ndai hku galaw mu ta, nga nna Karai Kasang tsun dat ai re lu ngu nna, bai jahprang dat ai, bai shadum dat ai laika re ai. Dan gaw tara jahprang laika hti sa i nga jang gaw, hpa baw hpe myit dum ra ta nga, lai wa sai shaning 40 ning Israela amyu masha ni nam maling kaw kawoi hkawm ai tara, Karai Kasang jaw da ai tara, ndai hpe bai shadum ai laika re, Karai Kasang a mungga hpe bai shadum ai laika re, ngu ai ndai lam hpe anhte myit dum nna hti na, dan jang gaw tara jahprang laika lawm ai ni gaw yawng lai wa sai 40 ning hta tsun da ngut sai lam ni re ai, ndai hte bai shadum ai lam re ngu hpe myit dum na matu ra ai. Gaya shanhte hpe ndai tara jahprang laika daw kaba 4 hta shanhte hpe tsun ai i, nanhte da dai Hkanan mungdan gaw nanhte wa nga na re da, dai kaw wa nga na rai nga shaloi gaw, nanhte kashu kasha ni shaprat nna, nanhte dai mungdan kaw law htam wa, rai sa i, hpa baw rai mat wa na ta, nanhte gaw, o, tara maigan ni nawku ai hpara ni hpe hkan nawku, tara maigan ni hkan ai arawn alai ni hpe bai hkan nang rai na, Karai Kasang e masin shapawt kau na myit dai lu, dai hku n rai hkra, sadi u, dai hku rai jang, nanhte ni hpe ngai mahkra atsai awai shabra kau dat na, dai nanhte jaw tawn da mungdan kaw na nanhte hpe bai shabra kau dat na, ngu nna tau kaw na shanhte hpe shadum ai lam galaw lai sai. Rai timung, gaja wa nan Hkanan mungdan kaw wa du re shaloi gaw, ndai amyu masha ni gaw hkum galaw lu, ngu nna tsun dat ai lam hpe, hkan galaw ai lam hpe anhte Chyum laika labau ni hta, Chyum laika ni hta hti ai kaw nan dai hku mu sai i, Israela amyu masha ni, hkringrang hpara shaje naw mat wa, ya hte anhte tsun sai hpara shaje ngu anhte chye sai i, Karai Kasang hta lai na lam yawng hpara shaje rai sai. Ndai hpara shaje hpe hkan naw mat wa, hkan galaw, hkan galaw, hkan galaw re ai lam ni nga ai. Ndai zawn re lam ni nga majaw, Karai Kasang gaw, shi a dat kasa ni hpe dat ai, ndai tara agyi ni hpe dat ai, dai ngu jang, ndai myihtoi ni hpe langai hpang langai dat nna, Israela amyu masha ni hpe e shadum sharin ai lam galaw ai. Nawku daw jau lam hta, Israela amyu masha ni hkrang shala masu ai, htung lailen ni hpe hkan masu ai zawn re ni, mai byin ai hku na, gan sa kau na re law, gan galaw kau dat na ndai hku sha re koi, nga hpaw ni, hkrang shala masu ai zawn re lam ni grai law wa majaw, Karai Kasang gaw myihtoi ni hpe dat nna, shanhte hpe shadum sharin ai lam ni hpe e mu mada lu ai hku re. Ya, Elia lam anhte ndai 1 Hkawhkam laika daw kaba 18 kaji 16 kaw na 39 hta mu mada lu ai. Eli gaw hpa baw galaw ta nga jang, Israela amyu masha ni kaga hpara ni hpe nau naw mat wa majaw, Karai Kasang shi chyu sha Karai Kasang re ai lam hpe sakse woi madun ai, gara hku galaw ta nga jang, ndai Bala hpara naw ai, Bala hpara myihtoi ni hte, shi langai mi hte wora de na Bala a tabe ni gaw 400 re da i, ndai ni hte Karai Kasang e hkungga nat shingjawng ai i, nat challenge shaga ai i, gara garai gaw tengman ai garai re ta ngu ai lam hpe i sakse madun ai. Gara hku madun ta nga jang, gaya nanhte Bala hpara kasa ni nanhte 400 nanhte masha law re majaw gaw, dumsu lahkawng shapraw na, langai mi gaw nanhte na, langai mi gaw ngai na matu shapraw. Gai, gara hku di na tang, wan nat hkungga nawng na re da, ndai wan nat hkungga nawng ai shaloi, wan n nat ai sha, jahkru, dai hku hkru wa lu jang, dai hkru lu garai gaw, garai kaja re, nanhte mung nanhte garai hpe galaw, ngai mung nye Karai Kasang hpe ngai galaw na, nga na, ndai hkying shaga hku rai nga, hkying shaga re shaloi gaw, gai, nanhte Bala hpara nanhte masha law re majaw, nanhte shawng galaw mu, jahpawt kaw na, nanhte aten gaw hkying 12 du hkra, dai laman kaw nanhte wan nat hkungga nawng mu, wan n nat ai sha, shi hkrai chyi wa na, wan nat hkungga shi hkrai chyi wa na, I, dan jang gaw nanhte garai, Bala hpara garai gaw tengman ai garai rai na re, grai, galaw mu, shana maga de nye le, ngu nna, i, hkying shaga ai. Jahpawt shanhte ni hpe galaw shangun sai da, galaw shangun na, akyu hpyi shangun na, aten masat da, aten du wa timung, wan n chyi wa, i, dai wan na, hkungga dai gaw wan n chyi wa ai rai jang, aten kachyi mi naw jaw na, dai nanhte Bala hpara yup taw nga ai kun i, lama ma hpaw mi galaw taw kun, wo de mi gan yawng mat ai kun, shinggan gan sa mat ai kun, amyu myu i, he rai na re, hkai hkai naw shaga u, shaga u ngu na aten naw jaw ai, da i, jan tsumra nga hkra aten jaw, rai timung, wan nat hkungga n chyi wa jang, gai, nanhte nan n chyi sai, gai rai sai ya gaw, nye aten bai rai sai, gai. Ndai wan nat hkungga ntsa gaw nanhte hka ja chyaw mu, nanhte hkru hkra hka ja chyaw mu. Hka ja chyaw shangun ai. Hka ja chyaw, hka ja chyaw, myit dik sani? Myit dik sai, rai sai nga hte shi Karai Kasang kaw akyu hpyi ai, nang Karai Kasang tengman ai Karai re lam hpe sakse madun shangun ai. Shaloi gaw, ndai hka ging ja chyaw tawn, ndai hkungga makau kaw hka nawng she tai na daram re, mahkra hpe kalang ta dai kaw, wan nat, Karai Kasang kaw akyu hpyi dat ai hte, Karai Kasang kaw na wan hkrat wa nna, dai wan nat hkungga nawng tawn da ai, hka ja chyaw tawn da ai dai shagu hkungga dai gaw wan hkru mat wa, wan hkru mat ai. Ndai gaw Eli hku na Karai Kasang gaw tengman ai Karai, shi hpe sha hkrit hkungga na matu galaw ra ai lam hpe Israela amyu masha ni hpe e sakse madun ai lam re ai, ngu ai lam hpe e mu mada lu ai hku re. Dan na myihtoi ni hpe Karai Kasang dat nna i, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe tsun dan, shadum jahprang ai, shading sharai, daru sharin achyin ai lam, ndai ni hpe galaw ai. Da ya anhte chye i, Israela amyu masha ni kaw hkawhkam, shawng nnan na hkawhkam gaw Shawlu, dai ngut ai hpang, Karai Kasang shi hpe n lata mat nna, Dawi hpe bai lata ai. Dawi a hpang e kadai bai hkawhkam tai ta nga, Shawlumun bai tai i. Ya Shawlumun gaw hpaji grai chye ai wa re ngu hpe anhte chye tawn da i. Nga jang maga mi de hpa baw re ta nga jang, ndai Shawlumun gaw Karai Kasang a ga n hkan nang mat ai wa, n madat mat ai wa tai ai, ngu ai lam hpe shi asak hkrung hkawm sa lam hta mu mada lu ai. Gara hku tai a ta nga jang, 1 Hkawhkam laika daw kaba 11, ndai kaw hti yu re shaloi gaw mu ai. Ya ndai hkawhkam Shawlumun kaw she num 1000 lu ai, da i. Marai 700 gaw i, ndai num dung num hku nna re ai, da. Marai 300 gaw shingnan num rai ma ai, da. Ndai hpe gara hku lu wa ta nga jang, ndai shi kawa Dawi aten hta Israela mungdan gaw grai hkyik hkam ai. I, ndai grai rawt jat ai mungdan re ai majaw gaw, makau grup yin mungdan ni yawng hkra kam hpa i, ndai Dawi hkawhkam sa gasat na hkrit ai lam ni shanhte kaw law law nga majaw, mahamik hpoi ai, i, Myen hku nga mahamik hpoi jang gaw, hpa baw galaw na ta nga, shanhte kasha ni hpe, i, mayu dama lam galaw kau jang gaw, i, hpa mai di sai ka rai nga, dan jang gaw, makau grup yin hkan na mungdan ni yawng kasha, tinang a kasha, shayi sha ni hpe sa jaw sha hku rai nga, hkawhkam wa e, nang i Shawlumun hkawhkam wa grai byin ai nga, re ai majaw gaw, maw maw, ndai nye kasha ndai hpe mung, nang la u, nga na i, shanhte hpe majan n sa gasat na matu, i, jaw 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 re wa, 700 du mat wa ai, da. Hai, ya ndai num 700 a lam anhte myit yu shaloi gaw, ya dinghku gaw num ngai hpa pyi gaw kalang marang n kau, n loi i, anhte 700 tup nga jang gaw, sumra n loi na hku rai nga, gara hku n loi na, ya, hkawhkam kasha ni hkrai re ai majaw, myit yu ai le, gara hku myit yu ta nga jang, agu Shawlumun, ngai na matu hpara jawng naw shachyaw ya rit. Hkawhkam kasha rai nga, shi sari n mai hkrat ai le. I, anhte moi de, anhte du kasha ni mung na, du sari n mai jahkrat ai, du kasha ni gaw, masha ni gaw dinghku wa yang mung, nta bung, dinghku bungli n chye galaw jang, du sari hkroi rai nga, i, lam ja gaw shat gawk rawng, wan hkut ni hku hkam hkra du kasha ni mung dai hku galaw ra hku nga, wora nta sa rawng, sa jang gaw, du sari n mai hkoi, dai pyi anhte du ni, bum du han naw re, ndai anhte gaw mungdan du rai nga ai. Mungdan hkawhkam nga jang gaw, hkawhkam sari n mai hkoi jang gaw, ndai hkawhkam jan, hkawhkam kasha ndai ni gaw, shanhte hpara ni mung la wa, amyu myu rai na re ngu shadu le, dan jang gaw, agu Shawlumun, nye matu hpara jawng naw galaw ya rit nga jang gaw, loi bai gau tsawm het n rai na i, dan jang gaw, bai galaw kau ya. Wora ngai wan bai tsun sai, agu Shawlumun, ngai hpe ma galaw ya rit. Nga jang gaw, bai galaw ya ra. N tsawm dik ai hkawhkam 1000, n tsawm dik htum wa mung, hpa bai sa. Agu ngai hpe ma galaw ya rit, nga jang, loi mi mi man maw maw jang, agu ya nang wora ni hpe gaw galaw ya na, ngai hpe rai jang gaw, n galaw ya. Nga tsun jang gaw, n mai nga sai gaw, ndai marai 700, o shingnan num ni grau bai tsawm taw rai jang gaw, n mai sai i, dan jang gaw, Karai Kasang a chyoi pra ai mungdan ngu ai Israela mungdan gaw, Karai Kasang hpe sha nawku na shara tai na malai hpa baw rai maw ta, nga jang, Hpara jawng hkrai hkrai, Hpara jawng gara de yu dat yang mung, Hpara jawng, pagan kaw i, latnyu htu ya, seti nga i, seti tahtawng gara kaw yu dat yang mung, ya, Israela mungdan dai hku byin wa hku rai nga, gara de yu dat yang mung, Bala Hpara jawng hkrai hkrai. Dai majaw Shakawn Kungdawn 121 gaw hpa baw nga ta nga jang, ndai lam lahkawng mai myit dai hku nga. Ngai gaw bumlang de mada yu na nngai. Ngai hpe karum na kanang na pru wa ta? Bumlang de mada yu jang, lai wa sai aten kadai nga? Karai Kasang nga. Dai majaw Karai Kasang hte hkrum na matu bum de lung ai. I, dai majaw bum de lung re shaloi gaw Karai Kasang hte hkrum ai. Rai timung ya, Hpara hkrai hkrai rai maw jang, ngai gaw bumlang de mada yu na nngai. Gara de yu dat yang mung, Hpara hkrai hkrai rai majaw, ngai hpe karum na kanang wa pru wa na sata? Lamu hte aga hpe hpan tawn da ai Karai Kasang kaw na ngai hpe karum ai lam pru wa ai. Dai lam rai nga i, nan jang gaw, ndai Shawlumon hkawhkam hpe e, Samuela gaw sa shadum, sa sharin ai. Nang dai zawn rai nna, Karai Kasang a ga madat ai, Hpara naw ai lam hta nang shang lawm myit dai. Galaw na re ngu shadu ai, wora hkawhkam jan wa, agu ngai Hpara jawng sha mayu ai, naw hkan nang rit, dai ni n rau ai, agu n mai yaw, dan jang dai na ngai kaw hkum sa chye ai, bai rai wa jang gaw, kaning n chye ai jang, Hpara jawng mung hkan nang, agu nang kaw dung dung dung, he nga sadawng amyu myu rai na, gade mi sharu shatsang sha sa ni, marai hkying mi tup a sharu shatsang ai hkrum jang gaw, mungdan a bungli pyi gaw hparan na ten n nga na re ngu shadu ai. Dai Hpara jawng hkrai hkrai marai hkying mi tup a na Hpara jawng hkrai hkan nang rai nna, gade mi jam jau sa. Dai majaw gaw, Karai Kasang shi hpe sa pawt ai i, na a mungdan ndai hpe ngai gangji kau na re i, na a mungdan ndai lahkawng brang byin mat wa na re i, Karai Kasang shi hpe sa shadum. Dai majaw gaw, ndai Shawlumon n nga mat ai hpang kaw na shi a mungdan gaw lahkawng brang garan mat ai, ngu ai lam hpe anhte Chyum labau hta mu lu ai. Israela mungdan kachyi sha law ai mungdan lahkawng ga kabrang mat ai. Ntsa de dingdung, dingdung myau bai de gaw, Israela mungdan ngu na byin mat ai. Le lu de dingda mungdan de gaw, Yuda mungdan ngu na, Israela Karai Kasang jaw tawn da Hkanan mungdan de gaw, lahkawng brang garan mat ai, ngu ai lam hpe, anhte mu mada lu ai. Karai Kasang tsun shadum nga ai kaw, Karai Kasang hpe sha hkrit hkungga na, Karai Kasang a mungga hte maren asak hkrung na, ngu na shadum sharin nga ai ndai lam kaw na, shanhte yit mat wa ai, ngu ai lam hpe mu mada lu hku re. Anhte ya anhte, ndai gaw Israela hkawhkam ya, hkawhkam, mungdan yawng naw pawng nga yang na naw re i. Dai hpang e mungdan lahkawng ga garan mat wa jang gaw, ndai gaw hkawhkam ni langai hpang langai law wa na, dan jang gaw Karai Kasang a tsun shadum ai lam ni ndai kaw e law law nga. Dai majaw anhte Chyum laika hti sa nga jang, hpa baw galaw ra ta nga jang, anhte myit dum ra gaw, i, ndai Israela lam labau lam ni hpe anhte hti rai nna, Karai Kasang hpa baw byin shangun mayu ai ngu ai ndai hpe chye mayu jang gaw, i, ndai 1 Samuela, 1, 2 Samuela, 1, 2 Hkawhkam, 1, 2 Hkawhkam labau laika ngu ai ndai ni hte nang hpang de na myihtoi laika, Isaiah laika kaw na i, ndai ni gaw shanhte aten langai sha kaw wa byin ai laika ni re ai. Da anhte Chyum laika ni hti jang gaw, Chyum laika a prat grai galu ai ngu na anhte dai hku n san la, nang hkawhkam labau ni hte ndai myihtoi laika ni, Isaiah laika kaw na le, Malaki laika du hkra gaw, i, ndai hkawhkam ni a aprat hta e, Karai Kasang hpa baw byin shangun mayu ai ngu na tsun shadum ai laika ni re ai, da, ndai hku na shingdaw nna hti ra ai, da, i, ndai lahkawng wa chye na jang she, Chyum laika hti shaloi anhte grau chye na ai, ngu ai lam hpe ma tsun yu ai. Rai jang gaw, anhte myihtoi ni a bungli lam nkau mi hpe anhte loi mi jawm yu na re. Myihtoi ni gaw hpa baw galaw ta nga, Karai Kasang a malai amyu masha ni hpe ga shaga ai ni re ai. Karai Kasang ndai hku, ndai hku tsun shangun ai, nanhte ndai hku, ndai hku, ndai hku rai nga ma dai, nanhte dai hku rai na, rai nga myit dai, ngu ai lam hpe Karai Kasang tsun na ga hpe, shanhte tsun ai ni re ai. Dan na, aten masa, mabyin masa hta hkan na Karai Kasang shanhte hpe shadan dan ai hte maren, gwi gwi shadum jahprang ai ni re ai. Ndai aten hta kaning rai taw nga ai mung masa, aten masa, galaw lu galaw sha ai, ndai masa ni hta hkan na ma tsun shadum ai ni rai ma ai da. Dai hpang e myihtoi ni gaw, du wa na ra ai aten ni hpe ma tau tsun ai ni re da. E, nanhte dai hku galaw majaw, ya nanhte ra hkup ra hkup byin hkyen nga sai re lu, i, dai hku byin wa na ra ai lu, ngu nna tau tsun ai ni ma re ai da. Dan na, mung masa, sut masa, makam masham lam, shinggyim nau na myit hte, i, dinghpring ai lam ni hkoi wa ai, i, ndai hku byin mat wa nga madai re lu, nanhte mung masa ndai hku, ndai hku, ndai hku byin taw nga ai, i, nanhte sut masa lam hta ndai hku dip sha hkrum ai, i, gawng bawng hpyet ai, amyu myu ndai lam ni hpe tsun shadum ai, makam masham lam hte seng na nanhte kaning rai mat wa nga ai, i, tengman ai tara kaning rai nna shai mat wa nga, ngu ai lam ni hpe shadum ai ni rai ma ai da. Dai hpang e Karai Kasang gaw, i, galoi mung sadi dung ai hte tsawra matsan dum nga ai wa re, dai majaw amyu masha ni myit malai lu na, kahkyin wa na lam hpe tsun, hkaw tsun ai wa ma re ai da, i. Karai Kasang shanhte hpe grai tsawra ai wa re, i. Nanhte Karai Kasang hpe bai tsawra, shi hpang de bai nhtang wa rit ngu nna tsun ai. Ya ndai Hosea laika gaw, anhte sumra mi, ndai tsawra myit hte seng na grai laklai ai laika langai mi re i, Hosea ngu ai myihtoi wa gaw, hpa baw galaw ta nga jang, shi madu jan a mying gaw Gawma ngu wa re da. Ndai Gawma wa gaw hpa baw galaw ta nga jang, shawa num galaw sha wa re da. Shawa num hpe Karai Kasang gaw, Hosea e nang sa wa yu rit, o, Gawma hpe sa la su, Gawma hpe sa hkungran la shangun ai. Gawma hte hkungran la rai nna rau nga kasha shaprat. Rai timung, ndai Gawma wa gaw hpa baw rai mat ta nga, shawa dap de bai sa mat wa re wa re da i. O, shawa num bai galaw sha mat wa rai jang, Karai Kasang gaw Hosea bai sa la u. Karai Kasang tsun ai hte maren Hosea n kam timung sa la, bai roi nga, bai sa mat wa wa re re ai da. Dai gaw hpa baw lam hpe madun a ta nga, Israela amyu masha ni, nanhte Gawma zawn rai myit dai da, nanhte Karai Kasang hpe, Karai Kasang nanhte hpe, o, mayam prat kaw na woi shalawt wa ai da, nanhte hpe shi a, ndai Gawma zawn rai nna, nanhte rai mat wa aten ni nga da, kaga hpara hpe nanhte naw mat wa wa re nga da. Rai timung, Karai Kasang nanhte hpe bai shaga la. Rai timung, hpa baw bai rai, hkring rang hpara shaje bai naw mat wa wa, o, kaga hpara bai naw mat wa. Rai timung, Hosea hpe Karai Kasang shangun ai hte maren, Gawma hpe bai sa la zawn, Karai Kasang nanhte hpe bai woi la, bai woi la, Karai Kasang grai tsawra ai amyu masha ni rai myit dai, dai majaw lam hkum yin wa mu, ngu na bai shadum, bai shadum re ai laika re ai da, ndai Hosea laika hti jang, anhte tsawra myit lam grai mu hku rai nga, Karai Kasang anhte hpe gade daram tsawra ai ngu ai lam hpe myihtoi Hosea hpe dat nna sharin ai ngu ai lam hpe mu mada lu ai. Dan na myihtoi ni a shadum sharin ai lam hpe n madat ai sha, yubak matut manoi shanhte galaw hku rai nga. Ya, shanhte kam ai hku gade shadum timung, n madat mat sai, n hkan galaw mat wa ai. Dai zawn re lam ni nga majaw, Karai Kasang a jeyang na lam ni, nanhte shaga madat chyawm, Karai nanhte jeyang na re lu, nanhte madat yang gaw, n mai e, Karai Kasang nanhte hpe ari jaw na, ngu nna shadum ai lam nga ai da e. Ana Karai Kasang gaw hpa baw bai rai ta nga, Asuri ni hpe shingna lasik hku lang nna Israela ni hpe sharin na re lam tsun ai. Ya myit tsun sai, mungdan lahkawng rai sai i, o, myau bai de gaw Israela ngu nna shamying ai, tawng bai de gaw Yuda, i, Ju naingan rai mat ai, da i. Ndai myau bai de na gaw Israela ni hpe hpa baw tsun a ta? E, nanhte Karai Kasang a ga madat majaw, nanhte hpe e, Karai Kasang gaw kabai kau na sai, nanhte hpe jeyang na. Gara hku jeyang na ta nga, Asuri ngu ai, i, ndai Asuri masha ni hpe Karai Kasang gaw shingna lasik hku lang nna, nanhte hpe adup dat na sai da, i, Asuri ni re, Asuri ni ngu ai ndai shingna lasik hte nanhte hpe adup sharin na re, nanhte ni gaw Asuri ni lata de nanhte rim hkrum na re, ngu ai lam hpe shanhte hpe tsun sai, gade shadum tim n lu majaw jahtum na shanhte hpe sharin shaga ai ladat re ai. Dai majaw, hpa baw rai wa ta nga, i, myihtoi ni a shadum sharin ai lam nga tim n madat mara ai majaw, Israela mungdan gaw BC 721 hta Asuri ni a lata de hkrat sum mat sai. I, myau bai de na mungdan, i, ndai shanhte a ndai Asuri ni lata de hkrat sum mat wa ai, ngu ai lam hpe mu mada. I, dai hpa majaw byin a ta ngu hpe ndai gaw Chyum laika kaw ma rawng ai. I, 2 Hkawhkam laika daw kaba 17 kaji 5 kaw na hti jang ndai lam mu ai. I, shing rai Asuri hkawhkam Israela mungdan ting hpe e gasat sa wa ai da, Samari mungdan de du jang, 3 ning tup wang tawn da mu ai. Hosea hkaw dung ai 9 ning hta e Asuri hkawhkam gaw Samari mare hpe lu la nna, Israela masha ni hpe Asuri mung de bawng rim wa ai hte shanhte hpe Hala shara e Gozan hka makau na Habora ginwang hte Mede masha ni a mare ni hta nga shangun mu ai, shanhte hpe dai kaw tawn kau sai da. Shing rai byin wa ai lam gaw da, hpa majaw shanhte ni mungdan hkrat sum mat da ta ngu ai lam hpe yu ai shaloi gaw, shing rai byin wa ai lam gaw, Israela kashu kasha ni hpe Egutu mung hte Egutu hkawhkam Hparao a lata hta na hkrang shaw la ai shanhte a Karai Kasang Yehowa hpe shanhte shut hpyit kau nna, hpara shaje ni hpe hkrit kang ai hte, shanhte a man na Yehowa shaden kau ai maigan amyu ni a arawn alai hpe mung, Israela hkawhkam ni hkan galaw ai lam hpe mung, hkan nang ma ai majaw byin ai rai nga ai. Ye, hpa majaw mungdan hkrat sum mat wa ta nga jang, Karai Kasang hpe shanhte shingdu dat kau ai, i, Karai Kasang hpe malap kau ai, i, hpara shaje ni hpe shanhte hkan naw ai, i, shanhte man na Karai Kasang shaden kau ai amyu masha ni a lailen hpe hkan dagraw ai, dai zawn re lam ni galaw ai da, Israela hkawhkam ni mung n kaja nga ngu nga yang she, i, dai amyu masha ni mung hkawhkam wa n kaja hte maren amyu masha ni mung n hkan kaja ai, arawn alai ni hta n hkrak re majaw, mungdan hkrat sum mat wa ai, မြောက်ပိုင်းနိုင်ငံ hkrat sum mat sai. Dan jang gaw hpa naw ngam, တောင်ပိုင်း mungdan naw ngam, ye. Ya ndai တောင်ပိုင်း de na ngu ai Yuda hkawhkam ni hpe mung, ye, shadum sharin ai lam nga sai. Nanhte mung sadi mu, i, htaw dingdung mungdan မြောက်ပိုင်း ngu ai Israela mungdan hpe Karai Kasang gaw masha ni lata de ap kau ai zawn, nanhte hpe mung Karai Kasang matut na galaw na, nanhte Karai Kasang a ga n madat yang n mai ai, ngu ai lam ni hpe shanhte hpe shadum ai da. Rai timung, ndai ni gaw n madat ma ai da. I, 2 Hkawhkam labau, daw kaba 36 kaji 15 e n law ai ndai hti yu ga, i gai. Shanhte a kaji kawa ni a Karai Kasang Yehowa gaw shi a amyu hpe mung, shi shanu nga ai shara hpe mung matsan dum nga ai majaw, jau jau rawt nna, lang mi hte lang mi shi a kasa ni hpe shanhte hpang de shangun dat timung, shanhte gaw Karai Kasang a kasa ni hpe aroi arip di nna, shi a myihtoi ni hpe n kaw n law di kau ai hte, shi a ga hpe n kaw n law di nna, shi a myihtoi ni hpe asawng asang di kau mu ai. Dai rai nna, hkye hkrang la na lam n hku hkra, Yehowa a pawt singdawng ai gaw, dai amyu masha ni a ntsa e kahtet bu nga ai. Karai Kasang myit kade daram kahtet taw nga sai. Karai Kasang shanhte hpe matsan dum la na, hkye la na ngu ai lam n hku mat hkra, n kam galaw mat hkra, i, n kam karum mat hkra, shanhte a arawn alai, shanhte a sak hkrung hkawm sa lam, shanhte a makam masham lam hta grai hten byak mat wa. Karai Kasang shanhte hpe myit tsun sai, myihtoi ni Karai Kasang a lam hpe tsun ai, gade tsun, dem tsun taw nga gaw na, tingse na, magwi tingse na dum ai, na dum, madwi na gaw tingse dum bang ai hpa, hpa tsun tsun taw ga, kasa, myihtoi ni hpa mi tsun yang tsun, n madat ai hku rai nga, nga mi mung n kam madat ai. Ye, n hkan nang ya hku rai nga. Ye, shadum sharin ai lam hpe n hkan galaw, n hkan galaw, jahtum Karai Kasang a myit wa hpa baw rai ma ta, myit daw mat ai hku rai nga. Kai, ndai ni hpe sharin la na lam, ye, gara hku wa she di sa na, ngu nna, ye, Karai Kasang grai myit daw ai. Ngai gaw dingdung mungdan Israela hkrat sum mat ai zawn, dingda mungdan, Yuda mung mung hkrat sum na re lam hpe myit malai lu na, shadum ai, alang lang, ye, shadum ai, ye. Yuda mungdan hpe mung jahten shaza kau na re. Ye, Karai Kasang gaw ndai Yuda mungdan hpe mahkra kalang mi bai shaza kau na, wo, ningnan bai hpan da na, ye, o, Eden sun hpe zawn rai nna, ningnan hpa mung ra n rawng ai hku na bai hpan da zawn, ya nanhte mungdan hpe mung Karai Kasang jahten kau na re, Karai Kasang ningnan bai galaw la na, i, recreation, ningnan bai tai hkra, Karai Kasang bai galaw la na re, Karai Kasang dai hku myit mat wa, dai hku byin shangun na re, i, shanhte hpe tsun ai. I, dai majaw, Nebuhkadneza kaw, i, Yuda masha ni bawng dung na re lam hpe myihtoi Yeremia hku na shanhte hpe tsun shadum nna, asum jaw kau manu, nanhte asum jaw kau manu, asum jaw kau shangun ai hku rai nga. Karai Kasang hpa majaw, nanhte maga de Karai Kasang n tsap sai. Karai Kasang nanhte hte arau n nga sai. Karai Kasang shi lata la ai amyu re ngu ai rai timung, Karai Kasang nanhte maga de n tsap sai. Hpa majaw, Karai Kasang nanhte hpe, Karai Kasang a ga madat ai, nanhte kam ai hku asak hkrum. Dai majaw, Karai Kasang nanhte hpe shazen shaza kau nna, ningnan bai hpan la na, ngu ai ndai lam de, Karai Kasang shadu ai. Ye. Dai majaw, ndai hpa baw bai byin a ta ngang ndai Yuda hkawhkam ni kaw mung myihtoi masu ni nga ai ta. ndai Yeremia hpe Karai Kasang gaw hpa baw shangun a ta nga jang, ndai law nga yak i, ndai kandang hpai shangun nna i, Israela hkawhkam kaw mung sa shangun ai hku nga. Ya ndai anga i, ndai law nga ek ngu ai law, ndai kandang i law anga kaw mara ai hpaw, mara na, hkau na, galaw na, rai htaw na, ndai gaw nga kaw she mara ai. Rai timung, masha kaw mara na, nanhte Israela amyu masha ni gaw Karai Kasang gaw ndai lit li ai, ndai nanhte kaw mara dat na, nanhte gaw ndai hpe hpai nga ra na sai. Dai majaw gaw nanhte a sum jaw mu, ngu nna sa shadum ai da. Rai yang ndai Yuda hkawhkam Zedekia gaw shi kaw mung myihtoi bau ai da, shi mung myihtoi rem ai hku rai nga. Dan jang e, myihtoi wa hpe shi myihtoi hpe shaga la, Karai Kasang dat ai myihtoi n re, myihtoi Hanania hpe shaga la na, "Kai, myihtoi htoi yu," ngu jang, ndai myihtoi masu wa gaw shi bai htoi na she, "E, n re, ndai kandang ndai hpe Karai Kasang gaw daw grawp kau na re ta? Ndai Babulon ni hpe Karai Kasang gaw shaden kau na re majaw, hpa a sum n jaw ra ai," ngu na he myihtoi bai htoi ya ta? Anhte gaw myihtoi masu wa tsun ai hpe bai kam rai nna she, baw ja ai hku rai nga, baw ja, baw ja. Chye mi mung, a sum n jaw ai, ndai lam byin ai. Dai majaw gaw, hpa baw galaw ta nga jang, ndai Yerusalem mare, ndai hpe Babulon ni wang kau ai, da, wang kau ai. Shanhte hpe hkrat sum na sai. Nanhte gaw Babulon ni a lata de nanhte gaw hkrat mat na sai re ngu ai lam hpe Yeremia bai nhtang tsun ai. Gara hku byin na, ya nanhte ni gaw Babulon ni a lata de hkrat nang hkrat na sai. Ya nanhte Babulon ni kaw e Karai Kasang nanhte hpe shangun dat na, 70 ning nanhte dai kaw sa nga ra mat na re. Dai 70 ning hpring rai nna, nanhte dai mungdan kaw nga nna, myit ni galai shai, Karai Kasang hpe bai tam rai jang, nanhte hpe Karai Kasang bai woi la na re ai, da i. Karai Kasang nanhte hpe yawng lajang kau ngut sai. Dai majaw gaw, nanhte hpa mung n mai di sai, nanhte Babulon ni a lata de nanhte bawng dung na re ngu ai lam hpe, alang lang bai tsun ai hku rai nga, ndai hpe tsun shadum ai. Da ndai gaw Chyum laika daw lawm e, n hti sai. Ya jang dai gaw, ndai zawn re lam ni shanhte hpe galaw ai, da i, nanhte myit masin mahkra hte dai Babulon kaw nga rai nna, Karai Kasang hpe bai sa tam rai jang, Karai Kasang nanhte hpe pyi daw pyi en shangun na, nanhte a mungdan de bai wang nga shangun na, nanhte jasam ni a mare mungdan hkan e nanhte myi man kachyi sha law mat na, myit anhte nang kaw tsun ai, ndai tau tsun ai lam re. Ya ndai lam hte, ndai byin wa lam yu ai shaloi gaw, shaning 1000 daram na ai hku rai nga, ndai mabyin. Ndai mabyin, ndai lam gaw jau kaw na tau tsun ai lam re, Hkanan mungdan shang ai aten kaw na bawng dung ai, hkrum na shaning, ndai aten kaw du hkra shaning kanoi hkying dang na ai hku rai nga. Du wa na 1000 daram kaw byin wa na mabyin hpe tau tsun sai, nang tara jahprang ngu gaw, Hkanan mungdan e n shang shi yang, Yawdan hka wora hkran kaw jahprang ai tara re i. Nanhte dai hku byin maw na lu, nanhte ni hpe dai hku Karai Kasang a ga madat jang, nanhte hpe shabra kau dat na, nanhte gaw masha mungdan ni hkan e chyam bra na myi man kachyi sha law mat na, nga na tsun ai hku nga. Kalang marang anhte mung tam lawm kun ngu na mung tsang hku rai nga, anhte nang kaw she grai rai nna nga taw tim i, masha ni, ndai ni gaw maigan ni re ngu, masha ni yawng chye chyalu sha re, anhte gade, ndai mungdan na gade ga shakut shaga taw timung, masha ni myit hta gaw, dai hku, ndai ni rai nga ma ai nga, dai kaw nkau mi gaw ashe bai la i, hpa ma a la, laika bai la, rai jang gaw, Karai Kasang anhte hpe gara hku hkyen lajang kun chye. Rai timung da, nanhte dai mungdan kaw i, bawng dung nga ai mungdan hkan e nanhte Karai Kasang hpe bai tam rai jang, nanhte hpe na a mungdan de bai wa na ahkang jaw na da. Na a mungdan de bai wa na. Karai Kasang nanhte hpe bai kahkyin la na re da. Ahkaw ahkang hpaw ya na re. Na a mungdan, na a dai daw bungga, na a Karai Kasang nanhte hpe jaw na ngu ai mungdan de nanhte bai wa lu na, ahkang lu na re lam hpe e, nang kaw tau na tsun ai hku rai nga. Israela amyu masha ni hpe dai lam tsun ai. Kai, Zedekia abaw naw ja nna ninghkap ai. Abaw ninghkap ai. Lung wa a shaw n jaw ai shi mung, n jaw ai majaw, myit tsun ai, Yerusalem mare hpe ndai wang tawn da hku rai nga. Shaning mi jan, laning mi e shata kru, laning mi chyen, daram pawng dung ndai wang tawn da ai nga jang gaw, ya Israela ndai Yerusalem mare gaw hkauhting hkauna galaw sha gaw grau galaw ta, Yerusalem mare a shinggan kaw she hkai lu hkai sha galaw rai nga. Dai kaw na, i hkai lu hkai sha galaw na mare de wa, dai kaw sha, i hkaulan mam ni dai kaw hkai sha. Ya gaw mare hpe nan wang kau sa i, hpyen ni wang kau sa i nga jang gaw, hpa baw rai na, shinggan de n mai pru sai. Ya anhte mungdan kata kaw ya byin nga i ya, anhte ya gup hkai ni nga jang gaw, ya Lashu kaw pat kau sa i nga jang, Mandalay kaw na lusha n lung mat sai. Ya shata mi daram rai wa jang, hpa n sha wa hku rai nga, le Myen mung de na sha sha rai majaw gaw, sau ni, shakau ni, i, dai ni yawng hkra lu de na rai ya lu lam pat mat ai. Sinli kaw na n-gu sha rai timung, Sinli kaw e, dai ning na laman majan byin ai majaw, ya she bai hkai ai, i maning na ni gaw ndai November, October kaw mam bum tawn da nga yawng nat kau ya majaw, sha na n lu mat wa. Dai gaw ya, ningmi baw ye n galai ai, ndai ningmi ye n du ai ten pyi gaw yak hkak ai lam ni law law rai wa. Dai pyi anhte bumga, anhte gup hkai ni nga jang gaw, mare makau grup yin hkan na yawng hkauhting hkauna naw lu ai, i hkauhting hkauna n lu ni, sha na yak wa ai. Ndai zawn re lam ni byin wa gaw, dan jang gun rai manu ni, magun rai ni hpa n nga mat wa, amyu myu ndai hku byin sai hku rai nga. Ya ndai Yuda mungdan mung, ya laning mi chyen wang da majaw, hpa baw rai wa ta nga, sha na n nga mat wa ai, da. Sha na n nga mat wa. N hkyen tawn da ka rai nga, i ya majan yaw, majan byin wa na ra lu ngu na, n ngu nga yang, n hkyen tawn da ni grai yak ai rai nga, ye. Hpa hta sha hta na n nga mat wa, re lam shanhte nga. Ya ndai ni mung, Zedekiya baw woi ja na mung masha ni mung, ndai majan byin wa na n shadu ai. Dai majaw, n hkyen da kau ang sam ma ai. Hpa baw rai majaw ta nga, mung masha ni grai jam jau ai lam hpe mu mada. Sha na lusha hpa n nga mat wa. Dai majaw gaw, dai Yerusalem mare kaw na masha ni gaw, lasi kyawm krawm shat hpa n sha mat wa majaw, i asak gaw hkrung nga ra timung hpa n sha majaw lasi mat wa. Jahtum ndang hkam ai ni gaw hpa baw di na ta nga jang, grai chye matsan dum ai kanu num ni wa she, hpa nta masha ni hpa n chye jaw sha jang gaw, shan shadu jaw da. Hpa baw shan, masha shan, nta kaw kaji htum e shawng sat. Woi sha. Bai ma machyang kachyi mi grau kaba wa hpe bai sat sha, shadu sha. Dai sharung shawt laika kaw lawm ai ya ngai. Ndai gaw Yeremia laika hpang gaw, sharung shawt laika ngu ai nga ai. Ndai laika gaw dai lam tsun ai. Ndai gaw shanhte kaw byin ai mayak manghkang lam, i, Karai Kasang a ga madat ai majaw, shanhte kaw byin mat wa lam re. Ndai sharung shawt laika daw kaba 4 kaw e, ndai lam tsun ai, i, 4 kaji 9 hte 10 hti na, i, ri nhtu hte si ai ni gaw, kawsi hpang gara hte si ai ni hta grau chamai nga ma ai. Shanhte gaw nsi naisi htum mat ai majaw, lasi lamun rai let, nsa hkyet mat masai. Matsan grai chye dum ai num ni a lata gaw, tinang a kasha ni hpe pyi shadu ma ai. Nye amyu shayi sha hten byak hkrum ai shani e, tinang a kasha hpe pyi sha ma ai. Yu, jam jau ai lam ngu, tinang a zat tu ta pyi sha sai. Tinang a asai hpe, tinang kasha hpe shadu sha ra ai aprat du ai ngu gaw, grai jam jau ai lam rai sai. I, mung masha ni gade daram jam jau hkrum ai, hpa majaw ndai lam byin ai ngu hpe anhte galoi mung myit dum. Karai Kasang a ga madat ai, Karai Kasang tsun ai hku n hkan galaw ai majaw, i, ndai lam byin ai re ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai. Grai myit tsun ai hte maren, wang tawn da mung masha ni gaw jam jau, hkawhkam wa gaw laknak n jahkrat hkraw re i, laning mi jan mat wa re shaloi, ndai Babulon masha ni i, Hkalde masha ni gaw hpa baw galaw ta nga jang, shanhte Yerusalem mare bunghku hpe tawk waw hku rai nga, tawk waw, tawk waw, tawk waw, i, npu hku na tawk waw rai na, Yerusalem mare de shanhte du sai. Yerusalem mare du na hkawhkam wang, i, dai hkawhkam wang de sa na hkawhkam wang hpe sa ka, sa wang tawn da. Ndai shiga ni gaw na na rai nga, hkawhkam wang de makau de hpyen ni du wa sai law, nang hku hku nga law nga, amyu kanu ni gaw nga na, shanhte mung masa ladat hku na, i, dan rai jang, ndai shiga hpe na ai majaw, hkawhkam wa hte shi a salung sala ni, shi nta masha ni gaw, shi hkawhkam wang kaw e i hku jahku tawn da ai chyinghka, hku hku na i, dai Yerusalem mare punghku, ndai hkawhkam wang hku hku na, hku nga ai chyinghka lam hku na, shanhte mung lagu hprawng pru mat wa hku na, mung masha ni hpe tawn kau da rai na, shanhte lagu pru hprawng mat wa. Dai hpe Hkelde masha ni hkan mu i, ndai Babulon amyu masha hpyen hpung ni hkan mu dat ai hku nga, koi, htu de masha hprawng sai, htu hprawng sai, kadai kun, hkan yu, hkan yu, hkan yu, hkan yu, ngu dat yang gaw, hkan lu dep yang gaw, hkawhkam Zedekia hpe hkan lu dep ai. Shanhte hpe dat dep rai jang gaw, rim la, rim la nna, wo, Ribla ngu ai shara kaw, Babulon hkawhkam Nebuhkadneza, dai kaw hkring nan taw nga, dai kaw na shi control galaw nga, dai de woi mat wa ai. Hkawhkam wa ma, shi salung sala, shi nta masha ni, ndai ya htu ya hkan kaba ni yawng hpe woi mat wa hku nga. Woi mat wa na, dai kaw hkawhkam wa man e wa du rai na, hpa baw galaw ta nga jang, dai ya htu ya hkan lu ai ni hpe sat, shi man e sat, n kam yu tim n mai, zingri sat, ngu jang, shi nta masha ni, madu jan ama ni hpe ma, shi man e sat dan ai hku rai nga, yu da shangun, n yu mayu n mai, myi nyim hpaw tawn da hkra rai na. Jahtum e, ndai nta masha ni yawng sat mat, shi ndai salung sala ni hpe mung yawng sat ngut ai hpang, hpa baw galaw ta nga, hkawhkam wa amyi hpe mung anyaw baw kau ya. Anyaw baw ngu na shi hpe gyit nna, wo, Babulon mare de woi mat wa ai. BC 586 hta Yuda mungdan gaw Babulon ni a lata de tsep gawp hkrat mat wa sai. Hkawhkam wa hkrat ai nga shiga hte rau, wo, Yerusalem mare kata kaw kaning rai mat wa na ngu hpe anhte sawn yu, ya hpyen shang sai da law nga, mare masha ni gaw dumbri dumbra ya hpyen shang sai da, ya nang kaw du ni chyawm hpyen hprawng moi de na ni chyawm i katut ga kun gaw n chye i, hpyen shang sai nga kaw na gaw nga taw n mai sai, yawng gaw kaning rai wa na n chye re majaw, hprawng sai, dai mare kaw na ni yawng dumbri dumbra, amyu myu tinang a nta masha pyi n mu hkat hkra rai na hprawng sai i. Sengkye lu ni sengkye hte hprawng ngu yang mung dai prat gaw sengkye bai n nga. Anhte gaw, sa lagaw lam hte hpa rai n mai hpai sai, o, arai ni yup ra nga ni n mai gun sai. Asak lawt na matu, i, lam gaw gan hkawm nga ten hpyen mu sai da nga hte nta kaw na mapung tin wa la na ten ma n nga sai. Hprawng sha re. Dan jang gaw hpa n lawm ai. Ye, dan gaw dumbri dumbra rai na hpyen ni yawng e lahkawn lahkawn n-gun naw ja ai wa ngan ni, ye, asak naw ram ai ni, yawng hkra hpe bawng hku na Babulon de woi mat wa ai. Woi mat wa na, e, nawku Htingnu hpe gaw shaza kau ta ya. Nawku Htingnu mare punghku ni mahkra hpe atup, e, shaza kau ya ai. Yawng jahten kau ya. Shanhte a prat gaw, e, bawng masha ngu ai bai tai mat wa ai. Karai Kasang jaw na ngu ai mungdan hta shanhte grai pyaw pyaw rai nna mai nga ai rai timung, Karai Kasang shanhte hpe tsun sai, nanhte Karai Kasang hpe shingdu dat kau nna, Hpara shaje nawku, dai tara maigan ni a arawn alai hpe hkan nang, hkan galaw rai sa i, nga jang, Karai Kasang nanhte hpe, e, masha mungdan ni de, e, nanhte hpe shabra kau na, masha mungdan kaw nanhte mayam bawng masha hku na sha nanhte nga lu na re. E, ndai lam hpe shadum ai, e, ndai lam, ndai Israela amyu masha ni hta byin ai. Nawku daw jau lam hte seng nna Karai Kasang shanhte hpe shadum ai, shadum n lu ai majaw jahtum, e, ndai zawn re lam byin wa ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte mung, nawku daw jau ai lam hte seng nna anhte ya tsun nga ai hte maren, anhte hkum anhte mung bai myit dum ra hku rai nga. Ja wa ngai gaw Karai Kasang ra ai hku asak hkrung nga ai kun? Karai Kasang hpe sha ngai nawku nga nngai kun? Ngu ai hpe tinang myit, tinang galoi mung myit sawn dinglik yu ra. Ya de tsun sai, Satan ngu gaw Karai Kasang hpe nawku na nga jang, grai hkrit ai, Karai Kasang hpe nawku wa na lam hpe shi gaw grai shingdang ai. Nawku jang gumsa, yup mayu ai ngu, yup mayu ai myit ni bang kau ya, ye, aten n lu ai ngu lam ni galaw kau ya, nawku jawng sa byin na lam ni yawng hkra hpe Satan gaw lajang tawn da ya, nawku jawng n sa mat hkra, Satan gaw yawng, ye, ma mi hku n rai jang, ma mi, dai hpe anhte dang ra hku rai nga. Nawku jawng lu sa hkra, Karai Kasang hpe nawku lu hkra ngu ai ndai myit masin anhte kaw rawng ra ai, da i. Karai Kasang n ra ai hpara shaje, hpara shaje naw ai lam n galaw hkrup hkra anhte sadi, anhte ya Japan mungdan kaw nga ai, agung alau grai anhte kaw shang ai, anhte kaw nawku jawng n kam sa hkra, anhte hpe sharu shatsang tawn da ai lam ni law law nga, ndai lam hpe anhte galoi mung myit dum ra ai. Karai Kasang hte tsan gang mat wa shangun ai arawn alai ni hpe n hkan dagraw hkrup na matu mung, anhte ra ai. Ndai sha rai na re hpa n ra ngu na n mai tsun ai. Karai Kasang hte tsan gang wa shangun ai baw, arawn alai, sak hkrung hkawm sa lam, ngai hkawm nga ai kun, ndai hpe mung anhte bai myit sawn na, dai lam hpe n hkan dagraw hkra, anhte sadi ra ai. Karai Kasang hpe sha kamhpa nna shi a mungga hte maren sak hkrung na matu, dai ni anhte ra nga ga ai hku re. Chyeju kaba sai.